Iawn, wel, noswaith a chroeso cynnes iawn i chi wedi cyrraedd. Mae glaw mawr trwm wedi cyrraedd, dwi'n meddwl, hefyd, ond i ni mewn lle da ac i ni mewn cwmni arbennig iawn. Dwi eisiau rhoi chydig o sylw i'r ochr ymarferol i gychwyn. Nawr, os gan unrhyw un sydd eisiau cyfieithu ar y pryd, does anybody that needs simultaneous translation, do you have a headset? And is it working? Da iawn. Wel, fel o'n i'n gweud, croeso cynnes iawn i chi yma i'r drwm ac i ddigwyddiad swyddogol cynta, dwi'n cael dweud yna, dwi ddim yn siŵr, dinas llen Aberystwyth Ceredigion. Dath y newyddion ac roedden ni wrth yn boddau ac roedd y grwpiau WhatsApp yn mynd ping, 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 ping drwy'r penwythnos a pobl wedi bod yn gweithio'n galed yn naturiol ar y cais a hefyd ar y cyhoeddiad hapus ac i ni nawr, yn trio atgoffa'n hunain, nawr mae'r gwaith caled yn dechrau. Dwi'n teimlo bod e'n dechrau, ond mae wedi bod yn waith caled, ond mae hwn yn llwyfan arbennig iawn i Aberystwyth, i Geredigion ac i Gymru i fod yno yn yr un pai, yn yr un cai a llawer o ddinasoedd llen eraill a mae ennill dynodiad y statws dinas llen yn gyfle gwych i ni gyd. Felly, dwi'n hapus iawn yn eich croesawu chi yma. Ond dwi'n mynd syth i mewn un siaradwyr gwych ni heno, felly llenor amryddawn yw Menna Elfyn a dweud y lleia yn fardd ac yn ddrymodydd ar obryn, a gwaith wedi gyfieithu i 19 o ieithoedd eraill. Mae wedi cyhoeddi 4 cyfrol ar 10 o farddoniaeth, nofelau a mwy yn ogystal â dramau ar gyfer y teledu a'r radio. Mae'n gymrawd y Gymdeithas a'r Gronfa Lenyddol Frenhinol, Prifysgol Cymru Drindod Dewi Sant a Prifysgol Aberystwyth a'r Gymdeithas Ddysgiedig yng Nghymru. A bellach yn athro emerita Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant yn ogystal. Rhyw fis yn ôl, roedd Menna'n lansio cyfrol newydd arall yn y Senedd y tro yna, cyfrol o farddoniaeth yn Saesneg, Cymraeg ac Arabeg, Caned Pobl y Byd. Ond heno, byddwn nhw'n clywed mwy am ei chyfrol newydd, sef Parch, neu Parch. Pa un yw e? Felly, i droi wedyn at ein siaradwr arall, yn holi Menna, mae trysor cenedlaethol arall gyda ni. Sori, Dylan. Newydd y dirwr a llenor o wain fawr ymwreiddiol yw Dylan Iorwerth ac yn y gorffennol. Mae wedi gweithio i'r Wrexham Leader y BBC Cymru cyn iddo sefydlu'r cylchgrawn golwg ym 1988. Mae wedi ennill sawl un o'r pethau mawr hynny yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn ogystal ac yn sylwedydd praff ar ein diwylliant, ar ein materion cyfoes fel cenedl ac yn mynd i helpu tywys Menna drwy'r gyfrol, ond drwy yrfa nodedig yn ogystal. Felly rhowch groeso, os gwelwch yn dda, i Dylan a Menna. Diolch. Diolch fawr iawn. Ydw i'n iawn, ond nes i ddeall, ydyn ni'n cael hawlio bod ni'n cymryd rhan yn y digwyddiad cyntaf yn y ddinas len? Wel, mi newn ni beth bynnag, felly. Ond dydy newyddiadurwyr i'n fod i ddeud pethau fel hyn, ond mae rhaid fi ddeud, gai ddeud jyst deud i ddechrau, mod i ni ystyried hi yn fraint i gael bod yn un o'r bobl sy'n holi Menna am y gyfrol newydd Parch yn ystod cyfnod lansio'r gyfrol. Mae bron yn 100 mlynedd ers i Menna gyhoeddi i chyfrol gyntaf y farddoniaeth, a mae chydig bach mwy na 100 canrif ers i fi gwrdd a Menna am y tro cyntaf. A mae rhaid fi ddweud bod fi'n ystyried hynny'n fraint hefyd mod i wedi i nabod i dros yr holl flynyddoedd yn bwysicach a dwi'n siŵr unrhyw un o'n achitha hefyd sy'n cyfoesi a Menna. Mae wedi bod yn fraint i weld Menna yn tyfu, datblygu, esblygu yn fardd
nes bod gennym ni'r corff sylweddol yma rwan o waith pwysig. A dwi'n meddwl, da chi'n teimlo fel fi, ond o gael y corff cyfan yna, ac edrych yn ôl ac ymlaen trwyddo fo, mae o'n cyfoethogi bob darn y cerddi newydd a'r cerddi llawer hun yn ogystal. Felly, falle mae rwla fanna nawn ni ddechrau Menna, achos wyt ti'n dweud yn y rhagair bod na rhyw fath o daith fan hyn. Oedda ti'n sôn am daith o fewn y gyfrol, neu wyt ti'n gweld hon yn gam arall yn haith dy yrfa gyfan di? Wel, diolch i Dylan i ddechrau am fodloni i ddod i fan hyn i'n holi ac i'r llyfrgell am yn cynnal ni yma. Siwrne, sawl siwrne barddol, ond hefyd siwrne arall gobeithio, siwrne o falle o ddeall, dechrau dod i ddeall pethau yn well. Fi'n cymryd chi'n cyrraedd y 70au, eich chi'n edrych nôl rhyw lawer ac wrth wneud hynny, wi wedi gweld y siwrne a dymuno i'r siwrne i barhau ac i gyfoethogi y cerddi. Mae rhai o'r cerddi cynnar yn rhoi sal iawn. Ac wi ar hyn o bryd yn rhoi cyfrol at ei gilydd ar gyfer barddas, pedwch becso barddas, byddai wedi cael gwared y rai sydd yn cystel. Bydd cyfrol y mis Mai yn falle yn cadw rhai o'r cerddi cynnar a hefyd yn rhyw fath o gasgliad. Nid casgliad cyflawn, gofiwch, na, ond rhyw fath o gasgliad a gyfrol honno. A carco yw'r teitl, a wy'n licor gair carco. Carco hefyd, gyda cherddi, mae gofalu am gerddi a sut maen nhw'n datblygu. Mae hwnna yn siwrne, a mae'n siwrne eitha, beth lai weid, mae'n anwastad weithau, ond yn siwrne ddiddorol iawn. Ni ddim yn meddwl byddwn ni wedi coeddi gymaint o gerddi a dweud y gwir, ac weithio dwi ddim yn teimlo bod fi wedi mynd ar lwybr bardd, y llwybr arferol o gystadlu ag ati, a bod fi jyst eisiau cyhoeddi cyfrolau a teimlo bod y cyfrolau yna yn cynrychioli beth o'n i'n teimlo ar y pryd oedd i creu nhw. Wrth edrych ar y daith na dy hun ta, oes na bethau wedi dysynu di o ran pethau ti di ffindio neu pethau oedda ti ddim yn ei cofio, neu oes na rhywbeth wedi dysynu di o ran dy mateb di dy hun rwan i'r daith yna? Hwna'n gwestiwn da iawn, achos os chi'n ysgrifennu am gyfnod mor hir a dwi wedi bod yn ei wneud, mae rhywun yn mynd ar hyd rhyw lwybrau anhisgwyl a dod o hyd i feddyliau gwahanol, mynd yn fwy mewnblyg. Yr hyn sy'n syni fi o bod fi wedi barddoni a mae mod i'n ffili siarad, ond ar ôl cyhoeddi wedyn mae rhywun yn benni lan yn gofod siarad a cyfiawnhau be mae rhywun wedi ysgrifennu, felly mae yn rhyw fath o gyferbyniad rhyfedd. Ond mae yna beth yn syni, ond wi wedi mynd ar ei sawl llwybr gwahanol. Pan o'n i'n cychwyn, o'n i'n sgrifennu fel merch o fardd, ac oedd dim llawer ohono ni diweddar nes Owen Jones yn enghraifft wych o fod yn fardd ac yn ferch. Oedd dim llawer yn digwydd erbyn hyn. Dyw hynny ddim yn cyfri. Mae yna bethau eraill, a mae'r byd fel y gymau wedi gorfodi rhywun i gymryd agweddau gwahanol a mynd ar hyd llwybr. Fi'n credu mae'r cyfieithu yw'r trobwll neu'r trobwll ond hefyd yn lwybr arall sydd wedi ynghynnal i falle gyda cynifer o gyfieithwyr bellach yn ffrindiau hefyd. Wel, mi ddown ni nôl at y cyfieithu yn amlwg, ond falle da ni am drio cael cwpl o gerddi wrth i fyddwch chi'n falch o glwed wrth i ni fynd. Felly falle mae yna gwpl mwy nag un cerdd fan hyn yn mynd eich di nôl flynyddoedd i'r cyfnod pan oedd ti ar 12 oed yma.
Felly, wyt ti'n fodlon darllen Humming with Mam? Mae hon yn gerdd oedd Menna wedi sgwennu'n wreiddiol yn Gymraeg a sydd wedi cael ei chyfieithu gen Emma Baines. Wedyn falle ni wedi ddarllen i yn y ddwy iaith. Na, na i ddarllen i yn Gymraeg yn gyntaf. Hymian gyda mam. Dylen i ddweud, oedd fy mam yn gerddor arbennig, ond oedd hi hefyd yn berson swel iawn. Ac oedd hi'n cysau enw, Richard Mwyara oedd hi henw, a Mwyara, pawb yn ei galw, gwrthdod o'r Tymbyl. Felly, dyma gerdd am hynny, am ganu hymian gyda fy mam. All dy gawdau lithro heibio mor ddidaro, nes cofio sawl alaw a gollwyd heb Aria Maria fy mam. Dor ei mi i solffeio hi, dychwel i mi weithiau, hanif nes o'i hanal hi. Hi, y cerddor siŵr i chywair, yn hymian emynau gyda mi ar y galeri, a'i llais yn toddi'n un ar lliaws, yr hersal ola. A'r cwrf eistr yn mynnu i'n sio'r capel i'r nefolion, heb eiriau namyn alaw, murmur mwyn gan fwytho'r ddwy wefus ynghyd, i hydlo i'w hoedl olaf. Rwy'n 12 oed eto, dan yr iau, yn dwy'n y ring, mewn nodau ansoniarus. Humming with Mam. Decades can slide in absence, heedless until my head says, remember the music lost without my mother's song. Do-re-mi, her solfa, sings to me sometimes, descendant of her breath. And she, instrumental, certain of her key, hums hymns from the gallery, voice in sync with the swarm. I recall that last rehearsal, where the choir master made no bones, raise this chapel to the heavens, though softly, more echo or sigh. And so, through stitched lips, her percolated lifetime thrummed. Now I'm 12 again, tethered, thrashing out a chaos in dissonant chords. Why didn't I hum to her, chime, instead of screeching to her last note? Nid yna'r unig gerdd am hymian. Na. Pam bod hymian mor bwysig? Wel, mae hymian y bwysig achos i fi meddwl mae hymian yw ma'n cychwyn barddoni. Cyn bod gyda chi eiriau, mae yna sŵn, mae yna sio, mae yna rhyw fath o alaw yn dod i chi. A mae'r gerdd arall sydd yn y gyfrol tosteri gyda llaw. Mae honno yn sôn am blant bach yn ysgol gynradd yn cael ei gorfodi i hymian penblwydd hapus gan bod nhw'n trio. Oedd hi'n adeg Covid wrth gwrs. Felly, ond mae yn meddwl o hymian yn rhywbeth mor swynol achos mae e hefyd mor democrataidd. Mae'n rhaid gofio geiriau. Sy'n beth da. Mae hwnna, fel mae'r gerddi hun yn deud, yn mynd eich di nôl i pan oedd ti'n 12 oed. A felly, da ni wedi cael sgwrs ymlaen llaw threswm, a dwi'n meddwl bod 12 oed yn bwysig falle o ran y cwestiwn nesaf, falle'r cwestiwn allweddol o ran y gyfrol yma. Ddech chi'n awgrymu bod dechrau cael cyfieithiadau yn drobwynt yn rhyw fath o groesffordd. Ond y peth mawr gwahanol am y gyfrol yma ydy bod yna gerddi wyt ti dy hun wedi cyfieithu, ond hefyd cerddi wyt ti dy hun wedi sgwennu yn Saesneg i ddechrau. Wan ta, be di'r cysylltiad efo hynna a bod yn 12 oed? Wel, mae yna gysylltiad achos wy wastad wedi teimlo yn agos iawn at yr iaith Saesneg achos ym Mhontardawe oedd pobl yn siarad Cymraeg a Saesneg trwch. Nhw'n dechrau yn Gymraeg, felly cwbla'n Saesneg, a chi ddim cweit yn siŵr ba iaith ych chi fod i siarad yn nhw. Oedd y math na o gymdeithas, ond oedd y gymdeithas caredig, oedd na ddim elfen wleidyddol i'r peth o gwbl. Ac o'n i yn mynd i ysgol gynradd lle oedd dim un wers yn Gymraeg. Ac eto gyd, o'n i yn siarad Saesneg gyda ffrindiau, oedd gallu siarad Cymraeg, ac hefyd gatre yn siarad
Cymraeg cywir, pur. Ac fi'n aml yn meddwl mae iaith gyntaf oedd Cymraeg, yn ail iaith i oedd y Beibl, a'n drydydd iaith i oedd Saesneg. Achos, ac yn aml iawn, o'n i'n teimlo agosatrwydd at yr iaith Saesneg. Ac wrth gwrs yn rhyfedd iawn yn protestio'n erbyn, neu dros y Gymraeg yn nes ymlaen. Ond fi'n gweld y ddwy iaith yn asio yno i yn fwy oherwydd mod i wedi darllen llenyddiaeth a barddoniaeth. A dweud y gwir, oedd gen i fwy o atyniad, o gen i fwy ddiddordeb mewn barddoniaeth Americanedd nag oedd barddoniaeth cywyddwyr ac hen ganu ac ati bod fi wedi studio rheini. Wyt ti yn sôn am hyn yn y rhagair unwaith eto, yn dweud fel wyt ti wedi, yn fwy cyfforddus bellach yn meddwl am sgrifennu'n Saesneg. Bron a swn i'n awgrymu bod wyt ti'n teimlo chydig bach yn euog am wneud? Oedd na euogrwydd, pan ddath y gyfrol i fod, mi roedd yna reswm dath i fodolaeth oedd bod Bloodaxe yn awyddus i gael cyfrol arall o ddiwrthau ac oedd tosturi wedi cael ei choeddi yn 2022 ac o'n i'n gwybod pe bawn ni'n colli'r cyfle a nhw am gyhoeddi bydden ni falle'n aros 10 mlynedd am gyfrol arall gan bod Bloodaxe yn mas mor brysur a mor fywiog ac ati. Ar hyn o bryd mae Iorwerth yn America bron cyn bod Iorwerth fan hyn. Sa'n siŵr faint sy'n mynd i brynfu yn America. Ond sa'n siŵr bod fi wedi ateb dy gwestiwn ti. Wel gofyn o'n i, oedd ti'n teimlo'n euog am hwnna oherwydd be fysa falle'r Menna oedd yn y coleg wedi dweud am hynny? Ac o'n i yn meddwl falle y bydd yna bobl fydde ddim yn deall na pa ma na linell yn yr rhagair sydd yn dweud bod fi yn cytuno gyda y syniad bod bellach bod yr iaith Gymraeg yn iaith swyddogol ac felly bod na rhyw fath o a relaxed kind of love relationship rhwngddo ni y ddwy iaith. Fe fydd na rai, falle ddim yn deall, ond mae'r gyfrol nesaf yn Gymraeg gan barddas, felly fi'n mynd nôl i'n wreiddiau. Ond wrth gwrs mae hyn wedyn yn codi cwestiynau yn dydy, ym mha iaith mae cerdd yn dod gyntaf, ac wyt ti'n gallu dweud pam bod ambell un o'r cerddi wedi dod yn Saesneg ac ambell un wedi dod yn Gymraeg? Dim wir, ar wahân i chwilfrydedd, mewn gyda geiriau a gyda geiriau yn Gymraeg neu'n Saesneg. Mae yna un gerdd falle fydd yn dangos hynny yn y gyfrol. Yr awydd i chwarae gyda geiriau, a chwarae gyda geiriau sydd yn golygu'r un peth, enghraifft Parch neu Parch, neu murmer, neu bondo hyd yn oed. Ac dwi'n licio chwarae gyda geiriau, ac a darllen yn eang, ac felly mae'n siŵr yn 70au bod lot o Saesneg wedi plannu yna i. Felly bod fi'n cwmpo i'r awen Saesneg yn fwy aml. Ond un o'r cerddi, os dwi'n darllen iawn, yn Saesneg doth ydy'r gerdd Parch, lle ti'n chwarae efo'r gair Parch, Parch, ond wedyn sy'n mynd yn parched, sy'n wedyn rhoi parchedig i ni. Wyt ti'n gallu esbonio pam oedd hwnna wedi dod yn Saesneg, achos cerddi dy dad ydy, ynddo? Na, unwaith eto mae'r stori yn egluro pam bod y ddau air yna yn holl bwysig. Ond i yn ymwybodol pan bydde rai pobl yn gweld Parch, bydde nhw'n gweud Parch. Ond ddim ots dy fi bod nhw'n meddwl hynny, achos unwaith eto mae yna rhyw fath o syched. Mae barddoniaeth yn gwneud sychedig am farddoniaeth. Felly, oedd hwnna'n egluro heb ddarllen Parch.
Wel, mae'n egluro i fi, dwi'n gwybod am y gweddill yna chi, mae'n egluro i fi. A mi fyddaw yn gliriach fyth ar ôl chi ddarllen y gerdd hefyd, ynddo. Ond falle bod ni'n amser ni gael, wel, 2 gerdd, cerdd Gymraeg a cerdd Saesneg, yr un gerdd ond yn y 2 iaith. A yn goffa am dy chwaer, mi golles i dy chwaer Sian a dy frawd Geraint yn fuan iawn ar ôl ei gilydd. A mae gerdd yr un yma, oedd wedi sgwennu'n Gymraeg, a chditha dy hun yn penderfynu cyfieithu'r rhain? Ie, o'n i'n mynd tymlog lle neb arall wneud. Ac oedd y chwaer i yn ddarllen braig fawr ac yn dysgu Saesneg ar 11 mewn ysgol uwchradd. Ac felly, o'n i'n teimlo bod rhaid i fi, oedd y peth ola chi'n gallu wneud ar ôl i colli rhywun, colli chwaer, oedd yn 8 mlynedd yn hun a fi. Ac o'n i eisiau sgwennu cerdd oedd a ddim llawer o eiriau. Cerdd mewn ffordd oedd yn mynd yn groes graen i'r geiriau mawr ag ati a just darnau o eiriau, dim ond tymeidiau. Felly, meddwl nes i amdani hi a byddai'n ni'n gofyn yn aml iddi beth i ti moyn ar dy ben blwydd a byddai'n gweud, rhyw bersawr i fi. Bydd ti moyn nadolig, neu persawr y tro. Ac felly, ag ar ôl iddi i farw, na llawn drar o bersawr oedd heb i defnyddio, ond oedd hi hefyd yn gwerthfawrogi. Ac felly, dyma'r gerdd. A mae yna bersawr yr enw After the Rain. Y blawd wedi mynd mas o fodolaeth erbyn hyn, wedi'r glaw. Felly dyma'r Gymraeg yn gyntaf. Ar ôl y gawod, o law i law. Llygaid sych wedi'i ddrygyn. Ac o'r gostrel o'i hoff a welon, dafnau ar groen o'm gwddf i'm garddwr. Nodau arogl y rosod, leim a sandalwydd. Air y môr, ynys aran i hynnes y fallon, mor ber i sawr, chwa i hanadl. Per yw sôn am y person, i llofnod a niflan, lledred i lledrydd, sydd yn fendydd, ymhlith a welon i hoes. After the rain, after a sudden shower, becomes a single tear. My eyes dry out. The storm subsides. I open a vial, her daily perfume, a dab on skin from nape to pulse. The fragrance of roses, lime, sandalwood. The sea air of Aran, Avalon's other world. A breeze from her breath. I wear it again and again. She lingers still in the air. Mi fyddwch chi wedi sylweddoli bod na ryw fymryn o wahaniaeth yn niwedd y 2 gerdd. Wyt ti eisiau egluro pam? Wel, o'n i eisiau'r gair still na yng nghanol yn torri mewn i ganol y frawddeg. She lingers still in the air. Ac oedd e'n mwy nag un ystyr mewn ffordd i'r still. Ond oedd e'n amhosib i gyfieithu. Wel, per yw sôn am y person i ddechrau. Sut byddech chi'n gyfieithu hwnna? Felly, mewn ffordd wrth gyfieithu, a dyma pan fi'n licio gyfieithu ni nawr weithiau. Mae hawl dy fi, neu fi'n meddwl bod e. Fi'n cofio Tony Conran pan gyfieithus un gerdd yw'r tro. A dyl cyfieithu fod, you're not worthy of the poet, oedd e'n efo gweud. Ond fan hyn, o'n i'n teimlo bod fi'n gallu rhoi hawl i fi fy hun i wneud fel o'n i moyn. Ond ti wedi pwysleisio mor bwysig oedd dechrau'r broses yma o gael cyfieithiadau o dy waith. Pryd yn union ddechrau oedd yna ddyddiad lle?
90 cynnar, a mae'n rhaid i fi gydnabod, Tony Conran, Joseph Clancy, ni ddim wedi gwerthorogi ni wedi cydnabod i cyfraniad aruthrol nhw i gyfieithiadau o lenyddiaeth gyfoethog trwy'r oesau. Wedyn, Tony ddath cymrodd drosodd mewn ffordd, a ni wedi, oedd na bobl wedi bod yn gofyn i fi am gyfieithiadau, ac cofio mynd at Gomer yn gweud, wneud fe'n gwerthu, na beth. Ac eto gyd, pan dath Tony wedyn, a Tony yn munud bod e'n mynd i olygu'r gyfrol. Ac felly, trwy olygu'r gyfrol, fi'n credu nath Gomer wnaethon ni gyhoeddi. Ac ond oedd gen i gyfieithwyr gwych, oedd ddim eisiau fi gyfieithu. Oedd gen i Tony, oedd gen i Joseph Clancy, oedd mor chwym, o'n i'n anfon cerdd ato. Bydden ni cydwyd yr wythnos wedi derbyn y cyfieithiad. Elina Powell, a llais Elina Powell yn amlwg yn rhai o'n cyfieithiadau ac yn nodedig yn un o'r... Mae pobl yn cyfeirio at ei chyfieithiadau hyn aml iawn. Ar ôl ni, pwy arall? Nigel Jenkins, ffrind cyfaill, Nigel, a wedyn Robert Menhinnig, heb anghofio Gillian Clarke. O, ti wna'n ddigon i chi. Mae yna, chybod... O, lelli di grybwyll bod yna un gan Ares Thomas fan hyn, yfyd, ond pwy oedd Ares Thomas? Wel, mae un Ares Thomas yn ddiddorol, achos mi nath... Sa'n gofio sut dath y peth o gwmpas. O'n i wedi bod yn darllen dy fe, fi'n credu, ac wedi bod yn trafod cyfieithu, oedd yn gweud nas, oedd ddim yn credu mewn cyfieithu. A wedyn, o'n i'n beth sy'n mor hi a hynna, o'n i'n meddwl bydde fe lico'r gerdd yma. Felly anfones i'r gerdd ato a gweud, pe bydde fe moyn cyfieithu, bydde ni wrth y modd. Halodd yn ôl lythyr, a mae'n falle yn y llyfrgell gerdd, sy'n siŵr, yn dweud na bod e ddim yn credu mewn cyfieithu, a wedi reit ar y gwylod, oedd na roedd gweud, ond fi wedi trio ngorau. A tu ôl oedd y gerdd hon, y gerdd sydd yn y gyfrol. Ac oedd hi yn eucalyptus, fyna bod eucalyptus mas o Brent. Bod cerddi yn parch i Dylan Thomas, a cerdd gyfieithiad nes i o Waldo, i'n meddwl, mae'n rhaid fi gael Ares na. Dwi'n mynd deg, fel bod fi'n gallu sôn am Ares a Waldo, felly dyna pam. Mae cyfrol, mae cerdd Ares na. Ond oedd ti'n dweud bod ti wan yn licio cyfieithu rhai cerddi dy hun oherwydd y drwydded sydd gen ti. Ie. Ond be di ddagwedd i wedyn at, achos mae rhai o'r cyfieithiadau, dyn nhw'n newid yr ystyr, ond maen nhw'n symud yr ystyr rhywfaint weithiau. Be di ddagwedd i at hynny? Diolch yn dy boeni di? Na, ti. Mae lan i chi. Os gen ti enghraifft. Wel, yr un, dwi'n meddwl mae teitl y gerdd i iachawd... Ia, wel, ia, a mae'n hof i, mae'r ofnadwy, ond iachawdwriaeth i'r gerdd, dwi'n credu. A mae'n gorffen, mae gen ti'r gair afloiw yn Gymraeg, a wedyn gen ti'r glasach nag erioed. A mae wedi cael ei chyfieithu tyrbyd am afloiw, a wedyn y gair blw am glasach. Ac wrth gwrs, yn Saesneg, mae yna ystyr arall eto i blw yn does i fi, beth bynnag sy'n ymwneud â tristwch a phethau felly, ynde. Felly, diolch di newid yr ystyr, ond mae o di gwthio fo rhywfaint, yn dydi? Ond wyt ti'n gweld, wyt ti'n hapus efo'r broses yna? Wel, fi'n derbyn, mae'r cyfieithiad Emma Baines, ie? Ie. Un o'n gyfieithwyr newydd yw Emma Baines sydd yn ddim yn siarad Cymraeg, ond mae'n deall Cymraeg dod o Arberth. Ac i ryw raddau, dwi'n herio rhai pethau, ond mae rhai pethau'n cael mynd achos dwi'n eisiau digoloni nhw, bydden nhw'n balon cyfieithu rhagor i fi. Ond o'n i'n meddwl bod hwnna'n ofnadw, ond fi'n gweld bod ti'n gweld blw yn wahanol i fi, fi'n gweld blw. Ia, ond falle mae'n problem i wedyn. Ond na, dwi'n mynd awgrymu bod yna broblem, beth bynnag, mi allai sydd adle bod yr ail iaith yn rhoi rhyw ddimensiwn bach arall. A mewn ffordd dyna'r cwestiwn i chdi ynglyn â
ffordd wyt ti bellach yn defnyddio'r ddwy iaith dy hun. Wyt ti wastad i licio chwarae fo geiriau, sŵn geiriau sy'n swnio'n debyg ac yn adleisio i gilydd. Ond rwan mae gen ti iaith sy'n gyfoethog iawn o ran geiriau mwys Saesneg, a wedyn mae gen ti'r berthynas rhwng dwy iaith a geiriau yn y ddwy iaith. Felly mae hwnna fel tasa fo yn creu dimensiwn arall i dy waith di, ynddi? Fi yn credu bod un yn cyfoethogi'r llall. Dwi hefyd yn ymwybodol cychwynes i yng ngyrfa adran Gymraeg yn Llanber i bennu yng ngyrfa yn yr adran Saesneg yn Llanber. Mae hwnna'n dweud popeth ac wedi hyfforddi pobl sydd am gyhoeddi gwaith yn Saesneg. Ac oedd hwnna yn ddoi hunan weithiau yn teimlo'r lletwydd yn yr ystyr mod i yn trio helpu pobl i sgwennu yn Saesneg tra o'n i sgwennu Gymraeg fy hunan, ac oedd weithiau oedd hwnna'n creu rhyw ddadleuon bach diddorol iawn. Ond ie, mae'r ddwy iaith yn gyfoethog. Ond oedd un o dy gerddi wedi cael ei dewis yn gerdd yr wythnos gan y Guardian yn doedd. Ac wrth sylwi, a mi gewn i'r gerdd yna gobeithio cyn y diwedd, ond oedd yr erthigol oedd yn mynd efo'r gerdd yn y Guardian yn awgrymu bod presenoldeb, hyd yn oed os oedd y gerdd yn Saesneg, bod presenoldeb y Gymraeg yna ac bod hynny rwsyd yn ychwanegu goleini, dwi'n meddwl oedd y gair ddefnyddio, neu luminosity oedd y gair ddefnyddio. Ie. Oedd y gerdd honno, byddwn ni yn darllen i falle cyn diwedd, oedd e hefyd, dwi yn meddwl bod y gynghanedd, dwi ddim yn sgwennu mewn cynghanedd yn aml iawn, sgwennu am felly englyn a credu bod fi'n sgwennu cywydd unwaith. Ond dim dyna sy'n yn gyffroi, ond mae'r holl synwyr o lythrennu a chybod, mae e gyd yn ynoch chi, llwch chi ddim sgwennu barddoniaeth heb fod yn, a gyda chi rhyw fath o ddealltwriaeth o gynghanedd, a mi'n credu bod hwnna'n bwydo trwyddo i'r gerdd honno, achos mae yna lot fawr o rhyw fath o dwtches o gynghanedd Saesneg, o rhyw fath. Falle cerdd, ti wedi cyfeirio eisoes at y gerdd yma, identity. Os dwi'n iawn, does na ddim fersiwn Gymraeg o'r gerdd yma. A falle bod hi'n dangos rhywbeth am dy berthynas di ar iaith Saesneg. Felly, ni di egluro sut doth y gerdd i fod a wedyn i darllen ni. Gore. Sa'n bod faint o chi sy'n gwybod y gair laniad. O dim syniad gyda fi. Nes bod fi yn edrych lan ac yn gweld mae'r peth na maen nhw'n rhoi o gwmpas eich gwddwg yw e. Chi gyd yn wybodus yn gwybod yn iawn. Ond o dim syniad gyda fi, o'n i'n meddwl bod y gair lan yn ddiddorol. A wedyn iard, oedd e fel clos. Ac wedyn sylweddoli, wrth gwrs, o ddarllen ystyr y gair a pryd y dath ei fodoledd, oedd pan oedd milwyr yn ymladd gynta, o'n nhw'n cael y peth mewn cwmpas nhw, fel bwydwylo nhw'n rhydd i ladd, i seithi. Felly o'n i'n meddwl bod hwnna'n ddiddorol. Felly mae cerdd, fi weithiau yn teimlo bod fi yn cychwyn cerdd a fi ddim yn gwybod le mae'n mynd a mae hot y math naw o gerdd. A weithiau wy'n cael epigraff diddorol. Jose Saramago'n dweud, if you can see, look. If you can look, observe. Ac wedyn dyma hanes laniad. You have no lanyard, he said, looking at my breast. Wasn't I fully dressed? Lanyard, he said again, pointing to his, waving it with the might of a flag in full mast. Ah, this was my way in. Free pass ID, a silent witness to ennoble me. Its omnipresence, a seriousness I overlooked. This light-hearted symbol of stature, its heft needed to enter fully some inner sanctum. And so,
joined at the neck. I wore this staid but necessary accessory. No skin off my, nothing lost, no risk involved, my neat identity for the day. Lanyard, to my Welsh tongue, was baffling. Up, lan, and close was a farmyard. My Newfoundland noun, once a word soiled by battles, lanyards of armies who'd be hands free to shoot straight, all names of those who missed, belatedly preserved for posterity. And today, lanyard wearers, not those on the move again. How little time for tying names on clothes. How bereft of harnesses. No holding tight slings to bosom. No piggybacks to see the world grow wider. Not a label in sight of the throng, whose kith and kin is heard through their eyes. A game of tag-along, mine dust and wind bombs, please. Notice for names scribbled, words on flesh, the drag of war, lanyard less, for less is dread. No ID heeded for the dead. No ID needed for the dead. Diolch yn fawr. Wedyn oedd ffordd y ti'n egluro oedd hynna wedi dod gweld y gair laniad. Mae o'n awgrymu, ydy o'n awgrymu bod yna rhyw fath o chwilfrydedd gwahanol ynglyn ar iaith Saesneg, bod gen ti rhyw fymryn o bellter a wedyn bod chdi'n mynd i chwilio? Odi, mae fel mynd ar antur, ni sôn am siwrne. Chi'n mynd ar siwrne gyda gair a gweld ble chi'n glanio. A os ystrwydd fe, ond i'm quite yn siŵr a oedd y gerdd hon yn ddigon da i fynd i'r gyfrol, ond mi basodd i sensor yn ei lastlu. Felly, mae'n ambell i gerdd sy'n rhoi syndod i chi ac yn meddwl, efe fi sgwennodd hwnna? Achos oedd yn teimlo fel fi, oedd yn swnio fel fi, ond beth yw fi, sa'n gwybod? Dwi'n ymdrio ateb. Ond, wyt ti wedi sôn bod na daith, ond swn i'n edrych yn ôl ar dy waith di, swn i ddweud hefyd bod na rai themau sy'n gwbl gyson trwyddyn nhw. Hynny di dy brofiad i fel merch, oedd ti'n sôn bod hwnna'n falle'n yn gryfach na dim byd reit ar y dechrau. Ond hefyd mae pethau fel heddwch yn dydy, mae hwnna'n thema gyson iawn iawn. Wyt ti'n gweld yr un peth? Ai felly ti'n gweld dy waith? Fi yn gweld rhai gwerthoedd, o'n i'n nôl gyda parch falle, a parch at fywyd, parch at anifeiliaid, parch at y byd, at yn erbyn rhyfel. Pan o'n i'n 12 oedd obsesiwn dy fi am Albert Schweitzer, rwy'n yn cofio fe, oedd yn gwella pobl mas yn Africa. Ac felly, fi'n credu bod y cefndir y mans wedi cael dylanwad ac bod yna themau a darllen. Mi'n dal i ddarllen llawer o ddiwinyddiaeth neu o athroniaeth a Simon Fai yn rhyw fath o ddylanwad wedi bod, math na o gymeriad. Dwi'n meddwl bod, da ni wedi sôn am rei cerddi eraill gallu di a ti am ganiatau fi ddarllen un neu ddwy hefyd. A mae'n rhini falle yn adlewyrchu yr gwerthoedd yna. A ti di rhoi caniatau i ddarllen un sy'n waith eto yn ymwneud â heddwch ac wrth gwrs yn hynod o amserol hefyd. Y gerdd Gos in Gaza. A dwi'n meddwl, oes na fersiwn Cymraeg o hwn? Oes, fi wedi ffindo fe. Ond dwi'n meddwl bod wedi gyhoeddi, neu wedi golli ond rwle? Fi'n credu bod wedi bod yn modron. Os rwy'n yn gwybod am modron, mae Seren yn cyhoeddi rhyw fath o cylchgrawn ar-lein. A digwydd bod o'n i wedi roi hwn ar yn wefan un neu rhywbeth a ofynon nhw am ganiatad. Felly mae gen i'r Gymraeg hefyd.
Yn fod na i drio maddeuwch i fi. Ond gos in Gaza di, mae yna nodyn yn deud bod Gaza yn arfer bod yn ganolfan ar gyfer creu y defnydd tryloiw yna. After a graze, balm to kiss the wound better. Then a square of gauze, its light silky weave caressing skin, a white secret hidden under plaster. As a child, we'd brandish this shield, been in the wars again, the elders sighed, blood our quiet witness after a sudden fall. Tonight, how light-hearted the talk of slips as we once hit the dirt headlong, while we watch on screen folk and tribes unbandaged, a land without tourniquet. And still no gauze in sight in Gaza, only the thin woven fabric of a nation eternally in the wars. Ti eisiau fi ddarllen Gymraeg? Eto fyth yn Gaza. Wedi pob cwymp eli I gysanu'r cloi yn well. Yna'r brith len ysgan I wead, yn sidanu, anwesu'r croen, cyfrinach wen wedyn dan blaster glân. Fel plant byddem yn brolio ein brwiau, wedi bod yn y was fydde sylwr ei hun, y dan sgwar fel tarian, a'r gwaed yn distaw. Mor ffwrdd â hi yw cydymau pitw plentyn. Heno wrth wylio'r byd heb fandage, di-rwymyn yw'r ddinas I ar ei gliniau, yn y tawch ac awch angain parhau heb rwyllen na llen, ac yn Gaza heb gysur ydynt. Y genedl hon sy'n geni a marw heb na salm, na balm, na bendydd, ond y rhai a'i croesau yn rhagwyddol bob enid awr yn y wars. O'n i'n synhwyro hefyd bod yna un elfen newydd falle wedi dod fewn i'r gyfrol yma oherwydd y cyfnod, ond mae Covid yn gysgod dros amryw o'r cerddi yn dydi. Mae gen ti gerdd, wel, oedd ti'n sôn am gerdd gynt sy'n tosturi hymian, ond hefyd mae yna gerdd am dim syl y bloder enghraifft. Fi oedd y cyfnod yna yn boen I ti? I fod yn onest, oedd e'n rhoi cyfle I fi I fod yn fwy mewnblyg fyth. Ond yn ymwybodol hefyd, o'n I newydd golli'r chwaer rhyw bythefnos cyn I Covid I ddigwydd a y cae bawr fel petai. Mi roedd fi'n credu bod ni gyd wedi ail feddwl am bethau. Oedd y gair fel iach awdwriaeth enghraifft. Ac pethau o rhywun yn ei glywed ac yn ymwybodol ohonyn nhw. Fi'n credu bod ni wedi cael effaith yno ni gyd mewn ffordd. Ond o'n I wedi sgrifennu am, fel y dwedais di, am iach awdwriaeth, hefyd geiriau ni'n cymryd gan y tawel fel amen. O'n I eisiau moyn sgwennu am amen ys tro. Ac I ryw raddau, geiriau syml I ni'n defnyddio, ac eto gyd ni ddim yn quite yn deall nhw. Ac yn rhyfedd iawn, yn y gyfieithydd sy'n dod yn Libanese I rieni'n dod y Beirut, wedi gofod cilio I Libya o bob man, ddim y lle callach waith. Ac oedd a fi, I thad a fi, oedd wastod wedi meddwl beth yw ystyr amen. Ac chymod oedd un o'r un oedd hefyd yn I ryw raddau yn nhw'n byw gyda Covid o fath arall, gorfod cywio am dorth am oriau y dydd ac ati. Felly, ie. Pan ti'n dweud, oedda ti wedi bod eisiau sgwennu am amen ers talwm, be felly, a yw herwydd sŵn y gair neu pam fysa jyst un gair? Am I fod yn air mor, am I fod yn air mor fyd-eang am un alef, os ych chi yn Hindi neu beth bynnag. Jyst y syniad na bod y gair fel yna'n bodoli a bod neb wir yn esbonio pam I ni'n gweud
defnyddio fe fel ac felly y byd type o beth. Mae yna ystyr, sy'n gweud yn siŵr. A fi dal ddim yn deall y gair, ie. Mae trafod pethau fel yna yn awgrymu falle dyna un gwahaniaeth rhwng dda ti rwan a'r bardd oedd yn dechrau sgwennu yn ôl yn y 70au. Yr holl deithio wyt ti wedi wneud. Wyt ti'n gallu olrhain sut mae hynny wedi dylanwadu dy waith di? Mae hwnna'n gwestiwn diddorol iawn, achos fi'n ymwybodol bod fi ddim wedi sgrifennu llawer am yr oll teithio. Mae yna gwbl o gerddi am Wcrain falle, ac mae yna gwbl o achlysuron eraill falle yn y gyfrol, ond mae o wedi ffeithio. Ond beth oedd e'n caniatau i fi wneud oedd gweld diwylliannau eraill a dod ar draws llenyddiaethau eraill, ffyrdd eraill o sgrifennu ag ati, ac meddwl am rai. Mannau fel enghraifft, Filipinau, ni'n meddwl am y Filipinau, Manila ag ati, o'r holl ieithoedd bach, mae yna bobl yn coeddi cyfrolau yn eu ieithoedd arbennig nhw Tagalog ag ati, neu Zimbabwe, wy'n dal i gysylltu gyda rhai o'n i wedi mentora yn Zimbabwe, ac dwi wedi sgwennu un gerdd falle am hynny. Fydd yn ymddangos mewn cyfrol gan Robert Mynhinig cyn bo hir. Ia, felly mae lliw y teithio yna, hyd yn oed os na ti'n sgwennu'n uniongyrchol amdano fo? Odi. Ond wi wedi mwynhau teithio ar fy mhen fy hunan yn y gorffennol, ond ddim mynd yn fwy anodd gyda teithio fel y gymau yn nawr. Dwi am droi yn ôl at y gair blw, ond oherwydd fod o'n mewn teitl cerdd Brexit Blues. O, ie. A dwi eisiau... Mae hon yn un o'r bethau wyt ti'n alw yn found poem. Be di ystyr hynny? Wel, beirdd yn America sydd wedi creu'r darlun yma bod chi yn darganfod cerdd. Bod chi'n gallu gwneud cerdd mas o unrhyw beth, mas o amserlen, tren, neu rydych chi'n darlun yn y papur a chi'n gallu i gymryd a gwneud yn gerdd, llunio fe'n gerdd. A chi ddim wedi gofod gweithio'n galed i wneud hynny, i'n gallu defnyddio fe, a mae'n wedi sgwennu, mae gen i gyfrol sydd ddim yn mynd i gael ei gyhoeddi o found poems, ond maen nhw yn rhai sydd weithiau yn ddifyr am eu bod nhw. Ond mae'r un, ydw i fod i ddarllen hon? Wel, os ti eisiau gwneud? Brexit Blues yw hon, ac mi sgwennu si hon ddwyrnod ar ôl yr etholiad, beth o'n i'n galw fe, referendum ar gymuned Ewropeaidd. Ac o'n i fod yn Llundain, felly fe gymryd i dacsi, dyma beth y gweithodd, a dwi ddim wedi gofod newid dim o hwn, mae'n eitha agos ati, morning after. I hail a taxi, and he's there. I savour the bustle of London, keep stum, till he asks how I voted. I tell him I'm disappointed, to which he pipes up. I woke up and felt free for the first time, felt British again. I did not let on that I was Welsh. He says being free felt good. I did not say I dreamed too when young of a free Wales. We mustn't be negative, he says. But now we can choose who comes in, sort out those we don't want, keep out. I did not say I believed in strangers, how alone we all are on this patch of land. Instead, I said, you must be glad then the way you voted. Oh, I didn't vote, he said. Never got on the register. In between flats, but it felt, mind you, like seeing off your last mortgage payment, before adding, and I was between jobs. I did not say I hoped his job lots would multiply.
In the traffic jam, he said, "Gets worse and worse, you're better off walking from here." By now, I was in need of air. As he points to the end of the street, turn right and you're there. I pay against the grain, give a tip. Cheers, he says, as I see him drive away to his new freedom. Thinking all the while, why was I so timid? Is it being Welsh, a woman, or a poet out and about in a foreign country, minding as I should my manners? But being a loser, I get lost. Turn to a walker with map in hand who sees me for what I am. I'm new here too, honey. Let's go together. I'm going that way too. In the end, all you need on a dimming day is a stranger in a foreign country to remind you of hiraeth and the taste of home. You swallow it whole. A dyna ni enghraifft arall o'r tynerwch yn wyneb caledwch, falle. Ond os gennych chi gwestiynau, dwi wedi cael holi'n siar, oes na rwy'n yma am ofyn rhywbeth i Menna? Mae genna i un gerdd da ni eisiau gael ar y diwedd, falle, ond mae genna ni 5 munud da i chi holi'ch cwestiynau eich hunain. Pwy sy'n ddechrau? Dwi eisiau chdi ddarllen un cerdd, a ti wedi dewis un cerdd i ddarllen i gloi, ond cyn hynny, jyst gofyn cwestiwn amlwg, lle wyt ti'n mynd nesa, ym mha iaith, ieithoedd, a mae yna un gerdd arall ar y diwedd, a ni'n sôn am y daith, a ddechreuon ni efo chdi'n 12 oed, ond mae yna gerdd, y gerdd sy'n cloi'r gyfrol, Merch y Gweinidog, Minister's Daughter, sy'n swnio fel dechrau rhyw fath o hunangofiant barddonol, dy breliwd bach dy hun, falle. Ac yn ddiddorol eto yn Saesneg mae hon. Wel, mi'n trio gweithio mas, a'i cerdd yw i, neu rhywbeth ar gyfer radio, neu falle drama, sa'n siŵr. Mae tair, Peter Tydalen falle fyna, oedd rhaid i stopio wedyn, ond mae yna 60 Tydalen gen i. Wedi dechrau arni, felly quite yn siŵr beth i'n neud gyda hwnna eto, ond just gael hwyl, a mae'n dangos pa mor aneiddfed o'n ni yn 12 oed. Ond wyt ti'n yn y gerdd yna fyd, wyt ti yn dysgu Saesneg yn dweud? Dysgu Saesneg ac yn cam ddeall geiriau, chybod, fel strikes oedd y plant i'r taden gweithio yn Margam, ac o'n i'n meddwl bod nhw'n sôn am strokes, a o'n i'n meddwl, nad wastad yn cael pobl â strokes yn y capel, chybod, pethau fel yna, ac o'n i'n gweud nag misglwyf o'n i'n cael, ond o'n i'n gweud mae stigmatas o'n i'n cael, a bod wound, bodily wound oedd e, a pethau fel yna, a plant yn edrych yn, ffrindiau fi'n edrych yn sy'n yna, ond o'n i'n darllen yn stydu'n had, oedd y llyfrgell wych gan yn had, o'n i wrth y modd yn mynd trwy lyfrau fe, ac yn, ia. Ie, wel dyna chi syniad o sut mae cyfoeth y ddwy iaith yn gweithio efo'i gilydd, yn tynnu ac yn closio. Felly mae hwnna'n lle addas, dwi'n meddwl, i ni gloi'r sgwrs, ond wyt ti'n fodlon darllen Storm yn Brooklyn i orffen, a falle os ti eisiau deud gair cyn i darllen? Ie, hon ddewiswyd fel beth oedd i cerdd yr wythnos yn y Guardian Daily, pwy bynnag sy'n cael hwnnw. A ffindes i wedyn y fersiwn Gymraeg, ond dyma hi yn Saesneg yn y llyfr. Storm in Brooklyn subway. Wel i fi egluro, ni a ben yn hyn yng nghanol storm yn Brooklyn, ac yn sy'n reid, beth sy'n digwydd pan bych chi o dan fygythiad, chi'n closio'r bobl eraill sy'n hefyd yn ofnus, ac fi'n cofio oedd na un oedd yn rhyw fath o Rastafarian, a pethau rhwng i glisten, gwrando. Wel, rhywun yn darllen y Tora, oedd na rhyw hen braig, oedd ti'n oedran 19, mae'n thebyg am ni, a falle un arall. Ond i gyd gyda'n gilydd fel rhyw fath o gryw bach yn perthyn yn gilydd. Storm in Brooklyn subway. Thistle of rain.
We seek temple from tempest, litany in lightning. A mottled crowd huddled, backs to the wall, gasping for refuge. Then, in an instant, the heavens smile, the firm ground forms, and the petrific hour once frail now becomes flesh. Grace greases every foothold. We hum all the way home. Menna, diolch yn fawr iawn. Na fod dwi'n teimlo bod y fraint wedi ymestyn o 1 awr arall heno yma yn fan hyn. Ac wrth gwrs mae cyfrolau Menna Elfyn a mae yna feiro yma, mae Menna yma. Felly rhowch chi at ei gilydd a falle gewch chi lofnod. Ond diolch yn fawr iawn i chithau gyd am ddod.